Cada vez que vienen mis amigos a casa, siempre me preguntan dónde compré esta luz nocturna. Es tan bonita. La suave luz LED es agradable a la vista y no deslumbra. Puedes ajustar el color a tu gusto, creando fácilmente un ambiente cálido y lujoso. No necesita enchufarse, solo hay que pegarla y ya está lista para usar donde quieras. Tiene un sensor de movimiento inteligente que la enciende cuando alguien se acerca y la apaga cuando se aleja. Se acabó el encender y apagar las luces constantemente. Y dura un año con una sola carga. Es realmente práctica y sin complicaciones, así que no te la pierdas.